sílan go tú lor grúdéige na féta áil, sé sin go bhéh board ar son winch na háte winch na Gaeltad atá sort neamhsplách ó políocht agus ó chóras políocht agus an chuihfuil rudí fí láthir ní bhéad é sin á háil. Ceart go bhéh níos mó chuachtaí ag an dúdrás agus rudí ahrú. Ach, mar atá fí láthir is cosú le cóla condé in a cóla carrug. By na partia ag anamnodini agus by Cinneá dhéanamh. Agus am thuúram by sin níos fearr na logos a chur ar an popper vóta agus seachas bheith ag leanará le chur a géal. Dú fór an túdrás an fola túl fei písa agus is bean ar scrisi an túdrás. Mar hampla bhí whip gá choirí bhaim ag na parti móra políochta hí na fáil agus hí na ghil is téar bhád an údrás. Ní dólam sa go rud sláin tú lééis sin. Agus is deachar é sin a stoppa. So lena chinú Bhís féin mar bhil don údrás agus tais gom nach raibh riamh whip oring. Well, beidir rósa nó í ach é cinnte bhí whip gá choirí bhaim, mar cóla mar ó buil gur nach féidir dís bótáil ar le héad rud méáil a go raibh whip i bhaim mar. Ní dólam gur mud maithé sin.